Kardom Karbi Anglong, pini alam arjan ke alo, non kimi alun karjan, alun karjan amen ke alo, Neseng Alam. Labangso alun karjan mate video album ilitum puthot Ser Production along langlong-ik ta aphrangpo. Labangso alun karjan along cheparjan the-ik longpo, kachethang klong mate aje kemenei actress alangli amen Barasa Beypi. Lapen labangso alun karjan along cheparjan abangphu mate actor amen ke Generation Hanse. Lapen dothulang Rupdihun Singnarpi, alangtum aphan ilitum labangso alun karjan mate video along alangtum cheparjan ilitum the-ik longpo. Neseng Alam labangso alun karjan along cherap chetudun atum belek henlo. Direction dun abangphu amen Jorson Bey, mohor kenepdun abangphu amen Pasista Hanse, lapen labangso alun karjan along arje kemedun abangphu amen Alex Ronghang. Neseng Alam labangso alunjir kelun atum belek henlo, kachethang klong oi kimi pen singer atum Sonjit Ronghang lapen Akangsha Enghipi, alangtum aphan puthot arje dingklui pen ilitum labangso alunjir mate alun karjan atum ajo-ik longpo alangtum aphan. Labangso alun karjan aphan dorde phuphu along cherap chetudun abangpi amen ke Prima Teronpi. Ilitum labangso alun karjan mate video album prapjin pen Ser Production along langlong-ik ta aphrangpo. Nangtum arnivang ilitum Karbi Anglong pen kachethang klong a video mate actor actress a video along verite nangtum hensik sel lusan sorkar pinon. Pini lam arjan la-ansi kangtonlo, kurvangthu.